Ur sḥissif ara, xas yemɣen baswal, aya d leqraya, ddunit d lakul. Anta tin d-nesteqsa-neɣ din ur mugereɣ ara lehlak-iw iḍul. Ttxil-m ur ttayes ara, lehlak ur ittḍul. Ḥekkun-d zik-nni, llant snat n twaculin, maca yal tawacult ifka-yas-d Ṛebbi aqcic. Yiwet n twacult tesker-d aqcic-nni s lɛezza d ttnefxa, ma d tawacult nniḍen sekren-t-id di lḥif d ddiq. Ihi nekker ad ten-id-nwali, nessaram ad tili ɣef wulawen-nwen. Aṣḥellah, ad iɛin Ṛebbi. Saɛid a mmi. Kan tamɣart awi ugaɛ ccɣel. Ad teqqareḍ a mmi? Qqareɣ, ad sewjadeɣ iman-iw. Ad k-isenǧeḥ Ṛebbi. Ncallah. Aṭas aya segmi teqqareḍ a mmi? Aṭas aya segmi teffɣeɣ mɛa lxir. Ih, as-tecṭaḥ si lweqt-ik i jeddi-k ad k-d-isawel. Yerbeḥ a baba. Twalaḍ ay amɣar, s wamek neɣ kan i nesɛa ad t-neḥrez. Anida ad yeqra, ad s-yecfu Ṛebbi ar tafat tafat. Ncallah, ha, acu tenniḍ ad k-sewweɣ tiqit n lqahwa? Teḍra lɛali. Lɛeslama-k a mmi. Allah yesselmek a jeddi, amek telliḍ? Aql-aɣ akken, aql-aɣ ngerrez a mmi. Alḥemdulillah. Ad tafeḍ aman-iw a mmi ma heddreɣ yid-k. Aql-i dagi a jeddi ar tama-ik. I leqraya-k a mmi tgerrez akka cwiya? Kulci igerrez a jeddi, ih. Alḥemdulillah, nettat ara k-inefɛen a mmi, nettat ara k-issufɣen ɣer lebɣi n wul-ik. Tanemmirt ɣef ttewṣaya-inek a jeddi, ad k-id-ɛawdeɣ ad ṭṭfeɣ deg wawal-ik. Ih. Imi tenniḍ a jeddi, atan ucca nexdem, xersum awi-aneɣ-d yiwet teqsiṭ. Ad d-awiɣ taqsiṭ a mmi, ruḥ ihi, ḥess-d mliḥ mliḥ. Ama cahu. Alo. Ala Ɛumar, amek telliḍ? Ça va cwiya? Ça va, alḥemdulillah. Amek ihi? Tgerrzeḍ akk akka cwiya, la famille, bien. Acu tenniḍ? Ssehra tameddit-agi? Anda? Ɣef acḥal ssaɛa? Ah, d'accord a Ɛumar, ar tameddit-a. Aya ṣaḥ. Ttḥadar iman-ik. Bon, tura lǧib ibiddi. Ḥalima i d-tečču umeṣruf. Yenfa, ẓer amek, umaḍu. Acu-tt teḥkayt-agi-inek a jeddi? Teɛjeb-ik a mmi? Teɛjeb-iyi mliḥ. D tagi i tt-yeḥkayen n wat zik. Ad sen-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu akk ad keččini. Ih, a mmi, nniɣ-ak-d ad truḥeḍ ad d-tekkseḍ kra n tmeqqunin, ijeǧǧigen si tebḥirt, ad truḥeḍ ad t-tezzenzeḍ. Meqqar ad d-taɣeḍ aceṭṭiḍ, kfan akk a mmi. Ad k-yeɛfu Rebbi a jeddi, eh. Saḥit. Ad k-ǧǧeɣ di laman ar tameddit, ncallah. Ruḥ, wayeḍ a mmi. Tijeǧǧigin, ayaw tijeǧǧigin, waya tijeǧǧigin, tijeǧǧigin, waya tijeǧǧigin, waya tijeǧǧigin, ayaw tijeǧǧigin. Ad taɣeḍ tijeǧǧigin. Ad k-d-fkeɣ yiwet. Teqqareḍ-iyi, ha? Teqqareḍ-iyi, teqqareḍ-iyi, ha? Teqqareḍ-iyi tijeǧǧigin. Amec, zra d-uɣal ɣer dagi, ha? Baba, xir. Iɣan, iɣan, ifa. Iqqar-as mḥan akk aɛebbuḍ-is dagi. Acu akka k-yuɣen a mmi? Ḥeqren-iyi akk a jeddi, anida tt-greɣ teqqur. Anwa k-iḥeqren? Qqimeɣ znuzuɣ ijeǧǧigen, ad d-yiwen, ikkes-iyi-ten, iḥqer-iyi. Ur sḥissif ara a mmi, ur ttarra ara s ul-ik. Kečč d izem aɣilas keččini. Tanemmirt-ik a jeddi, ɣas am keččini tettekkseḍ-iyi tqelleq. Err. Hop, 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 dagi tella ccabiba-nni, aya bien. Saḥa les jeunes. Amek ihi? Ça va cwiya, tleɛba? Yaf, yaf. Acu akka i d-iwala, akka i d-iwala? Ah, ulac, ulac. Ṭaw, yiwet, ṭaw. Attani. Wwet. Walxawa, kfan yidrimen, teẓram? Aya ad ɛeddiɣ. Yak. Ala, tectak. Ala, ruḥ tura. Kullec. Ya ɛemmi. Atta. Uku. Uku ttagi. Kullec. Kullec. Ay, mcad, ad trebḥeḍ, ad tawiḍ, ay. Ay. Ata snat-agi. Kullec. Kullec. Wwiɣ-t. Tagi, tagi, wwiɣ-t. Tawiḍ, tedwiḍ, weḥd-s. Amek akka d aya? Tura amek i ɛemṛ kem-axxam-agi? Away gergazen, ad trebḥeḍ ahan uxxam ɣur-k. Ulac tuɣalin. Ulac tuɣalin, kullec ar zdat. Ata snat-agi. Weḥd-s. Awah, amexluq-agi lawan di twayi. K-d-sekreɣ kan amar ad t-ɛawneɣ. Ɛawen-iyi a gma, ɛawen-iyi a gma, yeɛni-k a ɛemmi a gma, ɛawen-iyi, ɛawen-iyi. Ɛawen-iyi a gma, ɛawen-iyi. Yak ad k-ḥeqren, ad k-xedmen ccer. Ameɛna nekk mačči am nitni, ad ten-ɛawneɣ. Tanemmirt-ik a gma, lxir-ik d ameqqran a gma, saɛit a gma. Ay, xir kan, amek ur d-tuɣal? Ur tqelliq ara baba, di lkaɣeḍ kan i d-tuɣal, tawi ad uɣal. Akken qqaren zik-nni, mkul ccedda tban s lḥif. Lḥif ɣef lḥif, yal taluft treddu-d. D asɣar meḥquren i iɛemmun tiṭ. Ur ssin anwa waḥid meḥqur, ad d-iruḥ ad d-izad lehdur, ma akka ur idderz ṣṣeḥ.